في سي الأربعة ثلاثة أتى la station de fourgons الأربعة الله يبارك لنا. ومعنا le problème نسن, c'est les pneus. On demande les autorités guinéennes في les pneus وسانا les pneus. Alors ما الا ولاش les pneus, ils sont obligés اد قارين ويانا هنبدا تقارين ديك السنه parce que سانا les pneus بغنا هذا وين الغاشي زيد danger هني دوك les fourgons الاربعه ذاكين. Alors on s'adresse beaucoup plus الوالي تيزي وزو et le responsable la naphta هذا بداو les pneus, spécialement pour les transporteurs قد ولين des associations سن عندها اش لازم تسكنوا moins deux pneus par 6 mois, ils demandent pas beaucoup. Alors احنا les fourgons الاربعه وكذا خصن les pneus جاون الخدمة سنة تخدمن الصباح زيك تنكارن les week-ends خدمن ثم ولا في ولا في 8 تسالين سيزي وزو. Alors جاون تلوي راديو ناسيراسن, appel d'urgence à toutes les autorités.